Lemas tobat, tobat. Ayo angkat, lemas, pukul, lemas ya, biar gede ke lemas. Itu nggak ada artinya, Pak. Ayo berantem, lemas. Kalau udah lemas mah benar susah dipaksa. Salendra Salin Sumawa, Salendra Salin Pawarsa, ya Salin Pawarsa. Dawala saya juragan mana Kilora Semar Badanaya ada di belakang, sebab dia sekarang udah jadi raja, segala sesuatunya nyerahin sama Patih Kanjeng. Apaan Patih Kanjeng Udel? Ngomongnya juga nggak jelas itu urutan apaan Patih Kanjeng Udel. Benar diri sampean teh mau minta negara Amarta nggak salah ya. Kalau memang Semar Badanaya butuh uang, bilang aja berapa duit, butuh emas inten jumanten berapa gram emas, yang penting Kakang Semar mau, yang penting mau orang tua sampean nurut. Kemarin kemana aja? Baru karang bapak saya hanya ada hitungannya. Maren-maren. Bapak saya juga murun kalau ada bayaran emang nggak mungkin tapi kayak gitu. Karena memurun karena udah terlalu sakit. Tahu sendiri juragan, sakitnya tuh di sini, di dalam hati. Minggir diri sampean, minggir mah gampang, urusan dulu. Memang dari apa sebab sebelum juragan berhadapan sama Kanjeng Prabu, nih berhadapan sama Kanjeng Patih, udah stres di diri sampean dawala. Ya buat saya mah stres ya apa kan, yang penting mah jadi duit, yang penting mah saya jadi makan. Bagaimana aja caranya, namanya orang nyari hidup, namanya orang usaha. Kalau gitu mau ditangkap pada diri aku, coba-coba nggak coba. Lawan, lawan. Saya. nggak salah keris Pasopati dari jauh juga cahayanya biru kemerah-merahan. Bakal paribasa jangan lagi tibang badan kita, kalau emang tibang kosong mah gunung ditubres pakai Pasopati kuat maur kayak saman berebut tumpeng sama tukang gohong. Keampuhan ilmu mah jangan lagi keris, batu aja di batu nih yang ada di cincin kita, namanya batu Bandar, aslinya Bandar Ulum. Di Bandar Ulum kalau umpama ada hujan gede geledek gongkoh terus angin nokok, kita copotin aja di batu, kita lemparin, hilang, nggak jadi angin hujannya kayak ledeknya nggak ada, berhenti. Orang mau didengerin ya di batu Bandar Ulum kita nih, kalau umpama ada hujan banyak terus geledek terus angin, kita copotin aja batu kita lemparin, nah terus hilang. Itu angin lah, angin yang hujan sama. Alhamdulillah berarti manjur, nggak ada angin, nggak ada hujan. Bagus, bagus itu. Lah bocah sih ya, batu kita lemparin, lah terus hilang. Hujan nggak hilang. Dan besok lu gua ajak dudukin ya. Lah batunya yang hilang. Ada pengaruhnya itu batu. Pengaruhnya itu batu kalau begitu kan. Pengaruh itu. Orang mau pada didengerin. Bagaimana ini ayah Prabu? Lawan aja Gusti Patih Udel. Udel jadi sebut apa Pak? Kan gak huruf pisang. Lah bagian huruf gak huruf G. Lawan aja terus. Ngeri banget ini. Gusti ya Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu. Doa buka puasa. Bukan doa kegagahan. Iya. Licin banget kita sampai kepleset. Kayak dulu jatuh. Coba melengkung yang atas. Masa nggak ngeri melengkung begitu mah? Apaan yang dongkel? Suwe. Kalau kata si Tahan, aku punya keris pusaka dawa dari depan mau dari belakang ge, dari depan aja dah sampai kelihatan modal diri sampean. Ayo putus-putus. Kalau pada linu. Apa linu? Siapa yang BDM itu? Aceh. Oh Aceh, jangan ngerokok mulu makanya Cek. Udah bisa kemarin. Kemarin udah dirumung-rumung si Aceh. Saking angker-angkernya orang-orang mah nggak ada aja yang cucu digendong sama engkongnya kesambet. Aceh pak, cucunya digendong sama dia lah kesambet pada biru. Ditanyain sama dukun, kata dukun ini kesambet engkong ini, apa engkongnya masih hidup? Lah iya, kamu masih hidup, lepas hidup. Jadi orang kayak Bandarulung. Masih hidup serem. Ayah, bapak, tinggal selangkah lagi perjalanan. Bagaimana ini? Kalau gitu jangan lagi Semar, Udel juga udah kita tangkap. Tangkap pada diri lain. Ya kalau emang bisa, nggak kudu disuruh. Terus saya nggak kuat melawan si Dawala, Kang Bratasena, ujuk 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 ujuk. Ilok. Apaan ilok? Masa udah kudu keleh lawan si Udel? Ya bisa emang begitu, kayaknya mundur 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 mundur. Nanti kakangnya mau tangkap si Dawala bangsa. Bangga ini melawan hirup. Dari apa sebab kita masih jauh dari rambet. Begitu dirambet, diangkat setinggi-tingginya, digejeloin. Namanya orang digejelo-gejeloin ke, sekagak-kagaknya mati juga pun namanya digejeloin mah turun berok tentu. Kalau tibang turun berok. Siapa yang nyebut burut? Ya teman-teman, ini kan acara di YouTube Hongkong. Itu ditonton orang sedunia. Si Oli. Oh, tukang trompet dalang bonang. Mau dibawa itu ke Medalang katanya. Mau disuruh trompet di sono. Gusti Prabu bagaimana ini? Sekarang mau begini aja Patih. Dengan menjerap amat ya. Bilang aja pada diri sampean. Dikata lemas kudu jadi lemas, dikata mati kudu jadi mati, dikata sakit kudu jadi sakit. Entar manjur, coba aja dulu baik. Juragan, jangan lari diri sampai ada wala moal lari moal. Ayo angkat. Lemes. Pukul. Lemes ya, biar gede ke lemes. Itu nggak ada artinya, Pak. Ayo berantem. Lemes. Orang kalau udah lemes, Kalau udah lemas mah benar susah dipaksa. Udah dicubit lo nggak. Perang apa yang dicubit? Ah, si kulung sih. Asal dikasih ampun pada diri sampai. Aku nggak bakal ganggu Dawala. Aku nggak bakal ganggu Ki Lurah Semar Bandranaya. Swear ini swear. Apaan itu swear? Cius. Anak gaul. Ya, yang penting mah jangan diganggu. Asal aku dikejar waras pada diri sampean. Asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Kedebong keraras, kedebong keraras, masa abong kudu kagak jadi waras. Kun payakun. Wah, makasih Den, makasih, makasih. Makasih kita di kudang-kudang. Model mau nyarap. Lah nyarap mah mau daripada lapar mah. Nasi goreng mau nasi goreng. Mau beli. Kata kita nawarin kali. Ada. Kita disuruh beli. Bratasena pakai bercanda, pakai ngelucu. Mana Juragan Dharma Kusuma serahin ini negara mana? Negara mana? Kakang Bratasena nggak sanggup ngadepin si Dawala. Ya satu-satunya cuma Kakang Batara Kresna. Ini Kakang Batara Kresna tewas. Keadaan negara Amarta bisa diambil pada Kakang Semar, bisa diambil pada si Dawala. Rai, coba kemari dulu. Mari dulu Arjuna.